Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte overlock makinesine ip nasıl takılır bu konu hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle overlock makinesi nasıl makine? Bu makine hakkında bilgi verelim. Overlock makinesi hem sanayi tipi olarak hem de ev tipi makine olarak iki şekilde kullanılıyor. Biz bugünkü dersimizde sizlerle birlikte sanayi tipi overlock makinesine ip nasıl takılır bu konu hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle makinenin bölümleri hakkında bilgi verelim. Kapakları nasıl açılıyor? Bakın, öndeki kapağını bu şekilde açıyorum. Makinenin markası çok önemli değil. Zaten ortalama birbirlerine benziyor iç kısımları. Bu kısmı bu şekilde açıyorum. Ve son olarak da volanı kendime doğru çevirip iğneyi yukarı çıkartıyorum ve buradaki kolu arkaya doğru bastırıp makinenin ayağını çıkartabiliyorum. Şimdi üzerindeki makinenin iplikleri çıkartıyorum. Renkli olarak sizler için ip hazırladım. Bu renklerden ipimizi takmaya başlayacağız. Öncelikle arkadaşlar makinenin ipini takarken 4 iplik kullanıyoruz. 2 tane kırmızı ipimiz var, sarı ipimiz var, yeşil ipimiz var. İlk önce kırmızı ipimizi takmakla işe başlayacağız. Üstten ipimi alıyorum. İlk olarak önce yukarıdan bu şekilde ipimi takıyorum. Sonrasında bu kısmın ipini takıyorum. Tamam. Buradaki kısmın ortasından, bakın buradan ipimi geçiriyorum. Sonrasında böyle. Burada 4 tane delik var arkadaşlar. İkisi yukarıda, ikisi aşağıda. Şimdi üstteki deliklerden ipimizi geçiriyoruz. Bir, iki, üç. Kırmızı ipi taktığım için kırmızı noktaları takip ediyorum. Burada bir tırnak var. Bu kısım. İpi buradaki parçanın arkasından geçiriyorum. Buralar çok. Kırmızı noktamız, buradaki üçgen parçamız. Daha sonra bu kısmı taktıktan sonra son olarak iğneyi takıyorum. İğneyi takarken de dışarıdaki iğneyi takıyorum. Birinci ipimizi takma işlemimiz bitti. Şimdi ikinci ipimize başlayabiliriz. Aynı şekilde yukarıdan takıyorum. Bakın bu ortadan geçiyorum.
alt kısma geliyorum. Sonrasında biraz önce 3 tane noktadan geçmiştik. Şimdi sadece şu alttaki 2 noktadan ipimi geçiriyorum. Sarı noktadan ipimi geçiriyorum. Buradaki çentiğin arkasından ipimi geçirip şimdi bu alta geliyorum. Son olarak iğnemi takıyorum. Böylelikle kırmızı ipimin ikincisini de tamamlamış oldum. İplerimi arkaya doğru çekip düzenliyorum. Ve şimdi sarı ipime başlıyorum. Gördüğünüz gibi burada kırmızı, sarı, yeşil noktalarımız var. Kırmızı ve sarı noktamızı tamamladık. Şimdi buradaki diğer sarı noktamıza geçiyoruz. İpimi bu şekilde yapıp buradaki borunun içinden geçmesini sağlıyorum. Ve daha sonra makinenin içerisinde yeşil ve sarı olarak belirtilen noktalardan buradaki şemayı takip edip şimdi ipleri takmaya başlayabiliriz. Noktaları ben sayarak sizlere anlatmaya çalışacağım. 1 2 3 4 5 volanımı çevirip şimdi şuradaki demire geliyorum. Bu demiri alttaki kanal kısmından ipimi geçiriyorum. Sonrasında kanaldan geçirdikten sonra buradan ipimi geçiriyorum. Ve böylelikle de sarı ipimi de takmış oluyorum. İpimi arkaya doğru diğer iplerimin olduğu kısma yerleştiriyorum. Son olarak yeşil ipimi takıyorum. Yine üstten gelip aşağıya doğru iniyorum. Yine ortadaki kısımdan geçiyorum.
Tekrar ipimi bu şekilde büküm veriyorum ve buradaki borunun içerisinden geçiriyorum. Şimdi yeşil noktalardan ipliğimi takmaya devam ediyorum. Yine sayarak anlatacağım. 1 2 3 4 ve şu an buradayım. Şemadan gösterelim. Buradaki demiri takacağım. Önce ipimi önden arkaya doğru takıyorum. Burası çok önemli. Önden arkaya doğru taktım. Ve şimdi buradaki ipi karşı tarafa alıyorum. Cımbızımı bu şekilde tuttum ve ipimi karşı tarafa aldım. Sonrasında volanımı kendime doğru çeviriyorum ve bakın bu demire geliyorum. Bu sefer arkadan öne doğru ipimi takıyorum. Ve sonrasında bu ipimi tekrar bu tarafa çekeceğim. Kamera basılı değil mi? Tekrar ipimi karşı tarafa böyle alıyorum ve son olarak bu kısma takıyorum. Böylelikle ip takma işlemini tamamlıyorum. İpimi diğer iplerin yanına alıyorum. Bütün iplerimin rahat geldiğinden emin oluyorum. Ve şimdi kapaklarını kapatacağım. Makinemi kapatıyorum. Makinemin iplerini taktım ve şimdi artık örnek çalışmamı yapıyorum. Gördüğünüz gibi ip takma işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte sanayi tipi overlock makinesine ip nasıl takılır bu konu hakkında bilgi verdim. Çalışmalarımı beğeniyorsanız fikirlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.